...una alla città, il nostro nome, semplicemente noi siamo la... ...in porta numero uno, Rui... ...numero ventitré, Gianluca... ...numero sei, Chris... ...numero tre, Bruno Gio... ...numero due, Rick... ...numero ventisette, Sergio... ...numero quattro, Brian... ...numero cinquantinove, Nicola... ...numero ventidue, Nicolo... ...il bombo è numero nove, Camille... ...il capitano numero sette, Lorenzo... ...noi siamo la... ...numero... ...a disposizione numero ottantasette, Busando, cinque Vigna... ...undici Per Exer, quattordici Shomurodo... ...dindici Perenlai, diciassette Peretù... ...ventiquattro Permulla, diciassette Spinazzola... ...quarantadue Diavara... ...cinquantadue Poe... ...sessantaquattro Peli... ...novantadue... ...e Jarawi... ...il nostro... ...allelatore... ...il partina... ...José... ...José... ...Ulios! ... ...Bravo! ...Yeah! ... ... ... ... ... ...